Sorry guys, I have to drink. Cannot live without drinking, so. Hello guys, welcome back to my channel. It's been a while I didn't post a video, but I'm back. But today we're going to do mukbang, okay? A mukbang from me and from your side. Anyway, today we're going to do mukbang, but not eating, but talking, talking mukbang, okay? Guys, this is the zongcha. Zongcha mess. We are going to have a zongcha, which is going to be a good perfume for toilet. Anyway. Boring. Ho, ho, ho. Kling. What a sexy zongcha. Cooking with ngari and samalchas. Andhra voksa hi. Wow. My mouth is watering, yeah. Hi, hello, hello everybody. I'm back with mukbang. Hun sawt tak pi chu video upload lo ah ka um a. Some may miss me or might not miss me, but I don't care. Khenkhatte chun, bangziak a video upload talo i ti aw ma hi, a thi le hung sa mai thei ua, pasal nei leng sa mai thei le, but I'm busy working under the sun and all my skin burned black and I become so thin, see. Anyway, I give thanks to you and to Almighty God for giving a new day and for having a new meal, meal or melt. An ti mai ti aw. Sappau thing lo sa sa thaw kha le hilo deu khat, le vak thaw kit kha nopna khat in zel maw. Okay, today we are going to have pork. Pork hi, pork is my favorite. And if you voksa dulote khan ne tang u. A nuai lam la lawinu la lawipa kha. And the chung lam also will become big. And this is the zongta. Zongta hi season le bei vang vang ta tu hi, kei le ka ha nêk hoi tho maw tulai hi chu khangkhu zongta. I constipation a ding la hoi a, a zaw chu ei washroom lut zaw chu i ban lut i te kha chu a gen thei u maw. Anyway, this is the tomato. At kêk sese lo ka koi hi a zik chu, i at kêk pha kha le stylish sak thei deu dang kha um sek kha. Ei thingtang pa a dan a khu ti ni ka ti mai hi. Zia hi zongta min. Tu chu a season le hi ta, my mouth is watering. Zia a season hi ta kha min ta kha zia ka le tiu le tiu le. Sawtpi tak ka la nusia a, ka nusia zaw nung ahi ba a dam dam nau em che hello ni kha nailo ka hi zia hi an phui an tui. And this is my soju. Let's pray. Amen. And today mukbang, tuni mukbang hi nêk lam pang hilo, pau lam pang hung hi zaw di hi maw. Zia kha i la ngaithiam u lang, but it's not a eating mukbang vlog, but it's a talkative mukbang and talking mukbang, okay? Okay, let's have a drink. Ooh, ooh la la. kha na lawm lawm e. Sorry guys, I have to drink. Cannot live without drinking, so. Surprise, it's water. Wow, ka bu chu tui tu tai. Anyway, today we are leidal. Some may say that why eating on the leidals, bu sepna, creating rice, bu sepna kha hi. Le, hei nek leh tui di ti ziak kha ka nek ahi a. I forgot chi. Ka la pei ta puai. Chi bei ka ne mai ha. This is anchovies. Let's try this, my lettuce or lettuce. Ti maw deuh poi deuh chu. Kha chip chip in tin maw, a season kichai go ta ha maleh. And this is pork, bupi, pork stomach ti dia. Bupi ti dan. Chi ka lâk lo chu. A tui vang tui zaw puai. Chi du te. The Vuns. Tui nei vun chu. Tui nei thang pai jang a. Wal chu tui lo he. Intestine. No, stomach again. This is bad. This is so yummy. Khana e. Ka vate a. But ka gon tu na. Intestine. tui sung deu ti leh thak talo kha tui. I cannot have the malchas. Koi lam lipstick i kinu ham. Ka lipstick ka diam diam na sa kan thei pua. Hong ta min ta. Ti nian ti tu. An phui. Sap pau an phui bang hin le pua. Na. Vok sung again. Okay, let's end it here. And thanks for watching. Bye. Ngau sa talo.